Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut una isikkoq suliarissavara, tungujortoq kusanartorujorujorujorujussuaq pinnersaallunga, nuannaringaarakku pinnersaagama pinnersarnera qanormita paasinarpit ila. Nuannaringaangaangaarak ilissinnut ingerlateqqittariaqarlugu una tungujortoq pikkunakullassuuvoq sualummik, imannak isimi isimut isigalugu. Ilumoortumik uanga nuannaringaangaangaara ullut tamaasa taama isikkoqarsinnaagaluarpunga. Unalu isikkoq qanoq sanasimanerannut takorusukkukku isiginnaaginnariarit. Aallaqqaammut Bone atussavara, Sigmaminngaanneersoq E50 atorlugu. Taava massakkut Wheat atussavara, imatut qalipaateqarpoq. Qalipaatimma assigeqqissaangajappai, taava kisianni qalipaat sumut inississanerlugu takusinnaaniassagakku atussavara, taava E40-minngaanniit Sigma atorlugu inississavara. Peqittarfimmut qulaatigut, illit peqittarfeqaruit nalinginnaasumik peqittarfiatigut inissiinnarsinnaavat. Taava massakkut Camoes atussavara, taarnerulaalaarpoq, immaralaannguaq taarninngulaaginnassavara suli taanna børsti atorlugu. Pisariaqartinngikkukku illit atornissaa, pisariaqanngilaq, kisianni uanga kusaginerpaasarakku qalipaataa taarsiartortillugu smokey eyesinik atussallugu nuannarisorujussuuara taava taanna. Taava massakkut qalipaatinik nuannarinerpaarpaasara MOD-minngaanneersoq Smoked Sapphire, imatut isikkoqarpoq, qalipaatilerujorujussuuvoq taavalu tungujortaartorujussuulluni smokey eyesinik nuannarisorujorujussuuara, sukkulaajusaq atunngikkaluarlugu tungujortoq atorsinnaanngorakku una qalipaat pikkunangaarmat. Taava Sigmaminngaanneersoq E36 atorlugu annikitsunnguamik imaattoriarlugu, peqittarfiata nalaani, naanerani maani inississavara. Aallaqqaammut qimerissakka attorteriarlugit. Taava uillunga takussavara sumut inississanerlugu. Immaqalaralaannguaq attulaaginnarnikuuara, qalipaatilerujorujorujussuuvoq. Akulerussuukkuminartorujorujorujussuullunilu una qalipaat soorlu nuannaraara. Attoqqilaarpara qalipaataa sakkortuneruniassammat. Uillunga takullattaasarlugu qanoq isikkoqarnersoq. Taava illuatungaa aamma pissavara. Piumaguit aamma isippat aallartiffippiaani maani inississinnaavat, kisianni uanga qalipaat naammagigallarpara taanna. Taava massakkut qillalaartortaa atussavara, aamma nuannarisorujorujorujussuuara, aappaluttunik nujaqaruit tulluarisorujorujorujussuat, unalu ateqarpoq Midnight. E55-imik atussavara. Taavalu MAC-imi Fix Plus atorlugu seqqartalaarlugu. Taava maanga inississavara. Qalipaat una qalipaatilerujorujorujussuugami nakkaasoqalaartarsinnaavoq, taava kisianni attuumatiinnarlugu ikkukkukku nakkaassuseq ikinneralaannguussapput. qimeriap aallartiffia una aamma ilanngunniarsarissuat. Taava massakkut Smoked Sapphire-mut uteqqissuara, taannalu børste atornikuusara E36 atorlugu. Killingatungaa naanerani inisseqqilaassuara taarninngoqqilaarlugu. Taava massakkut qalipaat Taupe tigussuara, taavalu uani tungujortoq aminnut qalipaataa nuuffia uuminnga una atorlugu kusassalaarlugu suli taanna tungujortumik atugara børsteerannguaq atorpara. Taava una kusassalaaginnassuara amimut nuunnertaa. Taava massakkut Maybellineminngaanneersoq streg atussuara, illit streg nuannarinerpaasat atorsinnaavat, taavalu Maybellineminngaanneersoq børsteerannguaq gel linerimik ilaanni atorlugu inississallugu. Immiukkunnaartoorsimagami aallaqqaammut amera qulaanerlu isinni attuumasoq qalipariarlugu aamma ataatungaa qalipappara, taava massakkut qalipaat Taupe atorlugu børste ima ittoq kippariusattoq atorlugu ataatungaa pivakka. Qimeriamut naasarfianut inississuara. Akulerussuulluarlugulu. Taava tungujortoq Midnight qillalaartoq tigoriarlugu suli taanna børste atorlugu aamma inississuara tassunga qaatungarpiaanut. Taava piumaguit børste qituttunnguaq una e.l.f.-iminngaanneersoq atorlugu sinaatungaa iluamik akulerussuuteqqissaarsinnaavat sakkortunngigukku. Taava massakkut qalipaat Ice atorlugu isima aallartiffia aamma qalipalaassuara. Taava iligasariarlugit mascarariarlugit qimeriaasaleriarlunga utilerpunga. Takutilaaginnarusullugu qimeriaasaqarnanga qimeriaasaqarlungalu qanoq allanngortiginersoq. Assut pikkugisarpara qimeriaasaqaraangama, uanga qimeriakka nammineerlunga naattannguugamik. Taava qimeriaasalereeriarama misigisimagama qallukka ersikkunnaartut, qallukka uanga ersarissalaassallugu nuannarisartorujussuuara. Taava Taupe qalipaat atussuara, taavalu qanormaa, angle brush imaattoq atussuara, una Sigmaminngaanneersoq Brow Designimi pinikuusara atortuaannarpara qallunnut. Taava isima ataa highlightilaassuara Lemon Cream atorlugu, taava e.l.f.-iminngaanneersoq børste atorlugu. Isima ataatungaa concealer inissiffiginikuusaa qaammarsalaassuara highlightiutigalugu. Una sungaartuuvoq, sungaalaartoq, kusanartorujorujorujussuuvoq highlightitut atorlugu. Taava isinngorsaatit atussavara Bubble Gum. Taavalu kiinama sinnera tamaat puuimi MAC-ip una Careblend atussavara. Suna tamaat inissillualaariarlugu. Bronzerilaassavara e.l.f.-iminngaanneersoq Cool Bronzer atorlugu taavalu Sigmaminngaanneersoq børste atortagara F25 atorlugu. Contouritallaalaalaalaalaarlunga. Immaralaalaalaannguaq. Taava piumaguit aamma qaamanerpaartaa atorlugu immaralaalaalaannguaq qinnga ersarissarsinnaavat. Uanga næseryggera annikitsuaraagami iluarisartorujuuara assiliteqattaassagaangama næseryggera ersarissalaartarlugu. Soorunami taama annertutigisussaanngilaq, pudderlunga atugaa atorlugu akulerussuulluaannassavara. Taava siggup naammassissavakka, tungujornera sakkortoorujussuugami isinniittoq qalipaateqarpallaanngitsumik atussuunga. Una e.l.f.-iminngaanneersoq Party in the Buff. Immaqa aappaluarninngulaalaalaassuara Please Me MAC-iminngaanneersoq atorlugu. Tassalu isikkoq ima naammassivara, neriuppunga nuannarisimassagit, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.